Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो दिनै आं मोनफैलायबाय गुवाहाटी एयारपर्ट मोनसे बेनिफ्राय मा ओंखारखो दा बेयाव जेनेबा बेयाव लकेसन थायो माबा थायो Gauhati नगर Gauhati onto airport exit road. Gauhati airport. Lokaprio Gopinath Bodo ini nama. Isi berawal arna, lagu sase dono fidang, so, nih bitangai Bangalore tanggal, berapa bitang kau dono fidang, so, dono fidang arna, korni dah kita ke atas aja ibai, so bitang kau dono ada jeng lasin tangse, so sapanu kadang le light juga airport. Ini first time arna Gauhati airport. So naik dan sama marum deh. Sama ini. Gaरिखौ पार्किं खालामनानै बेहायनो मार जाम खालै गुवाहाटी एयारपर्ट गुवाहाटी गपिनाथ बरदलै एयारपर्ट दिनैसो फैनो मोनबाय आरोना हर गेजेरावबो भिडिअ ब्लग बानायबाय ससे ओरैनो दान्दिसे सम खालामनानै बिदिनो नोंथांमोना नायलांबाय थादो स' सापर्ट खालामबाय थादो आरोना